Alor, seswar, mo pe koz delivrans, bann konba ki nou ena dan nou panse. Tou dimoun viv sa. Tou dimoun viv sa. Dakor ek mwa ou pa? Konba ki ena dan to panse. Konba ki ena dan panse enn dimoun. Pli gran konba ki ena, se pa lame, lipie, kout pwin, kout pie, kout samouray, kout sab. Pli gran konba ki ena, met son ladan, mama Joanna, pou bann WhatsApp kapav tande mo mikro. Pli gran konba ki existe lor later, se konba de to panse. Ou kone toulezour enn dimoun koz ek ou? Ou kapav viv tousel kot ou, me ou panse koz avek ou toulezour. Dakor ek mwa ou pa? To panse, sel dimoun ki pli pre ek twa ki mem to mari, to fam. Li koz avek twa toulezour, li, mo frer, mo ser. Alor, li inportan ki nou kone, eski lediab li gagn akse ek nou panse? Eski Bondie, kouma Bondie anvi trouv twa panse? Ou kone, enn dimoun kapav pe riye detan, "Je t'aime", me to pa kone ki pe panse so lespri. Koz ek mwa isi? Hein? Enn dimoun kapav dir, "Mo kontan ou", dan so panse, se, "Mo deteste twa." Ena kikenn pe konpran mwa isi? Hein? Enn dimoun kapav pe riye ek twa. Bon, ena bann dimoun ki sinser, hein? Mo pa pe zeneraliz lesoz la. Mo bizin ekilibre mo mesaz. Me mo pe montre ou lexanp ki lapanse se enn pwisans. E akoz sa ki to bizin konn diserne, disern bann panse ki to gagne. Si sa panse la vinn de Die ou pa. E to kone, lediab li telman rize. Fer koumadir li kone ki to'nn fini vink laenn, to pe kapav viv dan lamour. Nou pran lexanp. Hein? To pe kapav viv dan lamour. Dimoun vini bles twa, waw, mo pardonn twa, mo kontign kontan twa, mo priye pou twa, enn zour to pou konn Zezi. Hein? Li trouve to pe viv dan lamertim. Li dir, "Non, non, non." Kan dimoun, kan to fristre, mo arete viv dan lamertim aster. To'nn konpran so batman, to'nn konpran so stratezi. Me ena enn kiksoz ki to bizin konpran osi. Li pou zwe ar to panse. Li pou zwe ek to mindset, ek to panse, li pou zwe ek sa. Zis pou ki li kontrol to lekor. Mo lir enn liv, ena mo krwar 7 an, 8 an de sela. Li dir enn dimoun par segonn, li kapav pans 50 000 kiksoz. To kalkil sa, par 1 segonn, 50 000 kiksoz kapav pas dan to latet. Rouz, ble, zonn, ver, ta, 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 ta. Letan limem mem, li pa kapav konpran sa. Savedir, si nou konpran, nou panse se enn terin de ze, swa pou Bondie, swa pou lediab. Kan enn dimoun anvi tray twa, li pa vini dir, "Mo pou tray twa." Non, li reflesi lor twa boukou letan. Li kalkil twa boukou letan. Bann detektiv prive, li zot travay lor twa boukou letan. Zot fini gete, akoz sa ki zordi, kouma mo dir sa dimans, hein? Dimoun rant dan to rezo. Zot fini travay twa boukou letan dan so panse, zot reflesi lor twa. Ki to prosenn latak, kouma to pou fer? Bann narsisik, bann manipilater narsisik apel sa. Ena kikenn pe konpran sa isi? Zot fini kalkil, si mo fer sa, li pou reazir koumsa, apre ki mwa mo pou fer? Ki fer? Zot ena enn problem dan zot panse. Eski ou pe konpran sa? Se pou sela ou kone Bondie, mo telman fier de li. Kan Lisifer inn fer so koudeta, li pa'nn donn Lisifer, mwa mo krwar sa, li pa'nn donn Lisifer sa pouvwar pou lager la, li. Akoz sa, kan bann anz inn, kan lager inn leve, ki'nn arive, bann anz inn foule enn rins, inn bizin desann. Ou pe konpran sa la? Alor, tou depann dan panse. E souvan defwa, zot pou trouve kan Labib koz panse, li koz leker. Bondie dir Lisifer koumsa, "L'iniquité a été trouvée en toi, dans ton cœur." Souvan defwa, kan zot pou trouve kan Bondie, kan Labib koz panse, li pe koz osi leker. Nou lir enn verse, silvouple. Enn verse ki nou deza kone. Ephésiens, le chapitre 4, le verset 27, li dir, "Et ne donnez pas accès au diable." Hein? Dir, mo bizin pa donn Satan akse dan mo panse. Se enn verse de baz sa, amen, hein? Alor, boukou fwa, mo pou servi sa verse la, zis pou to konpran sertin kiksoz. Me mo verse ki mo anvi ki zot konpran zordi, li trouv Ezai 55. Li dir, "En effet, vos pensées ne sont pas mes pensées. Vos voies ne sont pas mes, mes voies ne sont pas vos voies, déclare l'Éternel." Alor, enn kiksoz ki mo le ki to konpran zordi. Pa tou seki vinn dan to lespri ki savedir Bondie inn dir twa sa. Mo ti explike yer kouma enn kikenn, li gagn panse, dir, "Paster, nou tou legliz pe kraze. Legliz pe al de gloire en gloire, li nepli la, li." Ki'nn koze ek twa, mo pa kone. Ou pe konpran seki mo pe koze la? Ki pase dan to, kisannla koz ar twa dan to panse? Mo toultan dir koumsa, ou trouve ena dimoun ki pe marse lor sime, zot koz tousel. Hein? Wi, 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 pena personn. E wi, ta, wi, ta. Souvan defwa, se limem, se so panse ki pe koz ek li. Me ki'nn arive, paster, kifer sa dimoun la pe reponn avek enn kikenn ki pena laparans? Lediab inn manipil so panse, e la kan panse la koz ek li, li reponn. Ou pe konpran mwa seki mo pe dir ou la? Ekout mwa, travay lor la, silvouple, apartir zordi. Ki pase dan to panse? Tou seki to panse vinn de Die? Tou seki, ekout mwa, nou bizin rekonet sa, Labib dir koumsa, nou panse pa so panse, so panse pa nou panse. Mwa, mo rekonet boukou fwa, mo gagn bann panse, mo dir, "Non, Segner, mo mal fer." Pa to panse sa. Mo mem mo panse, defwa, hein? Defwa nou pa bien, nou pas enn move lazourne, nou fristre, ouswa nou pas par bann blesir, enn bann panse toultan ant twa, ant twa, ant twa. Hein? Koumsa mo ti koz lor linferiorite. Toultan ena dimoun ki inferyer, dimoun pa kontan mwa, dimoun pa kontan mwa, dimoun pa kontan mwa. Swa li dir koumsa, hein, Bondie pa kontan mwa. Enn kikenn li dir mwa sa, mo pa kone kan. Mo'nn sorti, mo pa kone kot, wi. Li dir mwa, "Paster, mo'nn trouv ou mesaz lor YouTube. Ou dir koumsa Bondie kontan nou. Me mwa, mo papa mem pa kontan mwa, kouma Bondie kapav kontan mwa?" Li relie Bondie a so papa. E kan li trouv so papa vinn isi, so mama vinn isi ek li, ki pa kontan li, li fini dir, "Bondie si koumsa." Alor, sak fwa, li dir mwa, sak fwa mo anvi rapros mwa de Die, sa panse la ant mwa, be to papa biolozik mem koumsa, be Bondie koumsa, kisannla ki pe manipil li? Lediab. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot la? Akoz sa ki mo toultan, kifer ou trouve mo pe kas sertin kiksoz dan nou mantalite. Boukou dimoun, kan zot inn viv avek enn sertin mari ou sertin fam, zot panse tou dimoun parey. Lediab inn gard twa kaptif. Akoz sa to pa pou kapav marye, akoz sa to pa pou kapav ena zanfan, akoz sa to pa pou kapav vinn enn mari, akoz sa to pa pou kapav vinn enn fam. Sirtou si to'nn blese dan lepase avek dimoun, ki'nn arive, lediab manipil to panse, ta non. Ou deza gagn dimoun dir, "Ta, tou zom parey, ta, tou fam parey, ta." Vreman, ti seki mo pe dir, hein? Tou zom parey, ta. Kifer? Vremem tou zom parey? E ou la, nou pena mem groser, get mwa avek frer Lini enn kou. Ou pe konpran seki mo pe dir ou la? Nou tou nou inik. Hein? Nou footprint, nou lanprint inik. Pena personn. Mo kapav ena enn sozi. Me sorry, hein, li pa pou resanble mwa zame. De zimo, de zimel mem pa resanble, pena mem ADN. Pourtan zot resanble, kapav idantikman, mem nene, mem zorey tou. Nou panse pa panse Bondie. Panse Bondie defwa pa nou panse. Me paster, kouma nou pou konpran sa? To bizin get laparol de Die. Zis laparol de Die ki kapav restor to lam. Zis so parol, nou ena sa kouma gid. Mo'nn dir sa, nou vre gid se sa. Nou vre gid se laparol. Nou vre gid se, oh Segner, mo vre idantite trouv ladan. Kouma mo pou konpran mo idantite mintnan? Se kan to lir Labib. Souvan defwa nou panse, li pa panse Bondie. Me kouma nou pou disern sa mintnan? Zordi, tou kiksoz ki pa bon, dimoun dir bon. Ou dakor ek mwa? Tou kiksoz ki pa bon, dimoun dir, gagn drwa fer sa. Kisannla ki pe pous sa bann dimoun la pou dir sa? Lediab. Proverb, non, nou lir, wi, Proverb 23, le verse 7. Get ki Labib dir isi. Kifer nou pou mars selon nou panse? Kifer lediab li pou manipil nou panse, E kan li gagn to panse, li gagn tou to lam. Dan to lam ena to volonte, dan to lam ena to santiman, dan to lam ena to intelek, et cetera. Pou ki rezon sa, paster? Labib ena solision li. Get ki Labib dir isi. Quand il est comme les pensées de son âme. To pe trouve isi? To ena enn ti lalimier ladan, mama Joanna? Sa mo bizin. Non, omilie la, to bizin. Vwala. Hein, kapav trouve, hein? Ok? Alors, quand il est comme les pensées, yo, li sa va pa ankor sa. Quand il est comme les pensées de son âme. Kouma to nam ete, se enn refle osi de to panse, sa. Gramatin, to leve, enn panse, e pa bizin travay zordi. Deswit, to santi twa pa pe bien, frer. Hein? Akoz sa, nou bizin travay osi sa domenn ki apel panse la. Panse la vini. Hein, kouma enn paster ti toultan dir sa, mo telman riye. Li dir, "Ekout mwa, ou pa pou kapav anpes zwazo la anvol lor ou latet, me ou kapav anpes li kaka lor ou latet." E kouma ou pe konpran mwa la, lediab li koumsa li, hein, ekout mwa, nou, 24 lor 24, nou pa pou kapav metriz Satan, nou. Nou dan lekor, nou. Me ekout mwa bien, konn so teknik, papa, oh, kone kouma li fonksione. Zot ki ankor esklav avek boukou kiksoz, boukou problem, boukou pasion, vis, ankor. Ekout mwa, ou pa kontan enn delivrans? Me mo frer, ou pou vinn legliz dimans, wi. Ou pa pou kapav et libere. Ou pa pou kapav et libere, aret satisfer avek enn pansion, avek enn lapey, aret satisfer ar sa. Lavi, se pa sa. Aret satisfe. Enn zour, mo pou koz sa isi la. Defwa, lediab met enn satisfaksion dan twa, to santi twa tou bon. Lerla twa pa bon, lerla ki to pa legliz. Non, non, non. Alor, to lam resanble to panse. Kan to donn li akse, kan to donn lediab akse dan twa, to panse li manage sa. Ou kone, ou kapav koz ek enn dimoun, ou pe dir li, to kone, mo pe rakont enn zistwar, mo pa kone mwa. E, we, to kone, Zezi inn mor lor lakrwa pou twa. Frer, li pa la li, so lam dan karay. So panse dan karay, frer, li pe mazine ki mo manze. Li pe get twa, we, we, we. Akter, ou pe konpran mwa la? We, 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 we. Me so lespri pa la. E se enn delivrans ki vremem nou tou bizin gagne, hein. Akoz sa, kouma mo dir sa, pourtan mo ti pe al lekol, mo konn mo profeser, mo dan klas, zame mo'nn aprann. Kifer zame mo'nn aprann? Mo premie lane siziem, kifer mo'nn fail? Me panse pa dan letid, frer. Panse pa dan letid, pe bizin zwe. Profeser dir pa amenn boul, ou kone ki mo fer? Pa oubliye sa zame sa. Mo amenn de tant, ou kone lontan ti ena tant, hein, tant lekol. Mo amenn de tant. Me li pou kapav dir, me non, de sak, enn pou leson, enn pou klas, pou manze midi. Ki ou krwar mo'nn fer? Mo'nn degonfle boul la, fer li le, hein, mo amenn ti laponp tou, degonfle, kraz sa, met sa, mo met bol, met tou. Ou trouve? Enn move, e sa zour la, mo oubliye sa zame, hein. Li ti fini koumsa. Miss la get mwa dan so. Li dir mwa, pa gagn traka, to pran dan klas sa, twa. Sa kalite bate mo'nn gagne ek sa miss la zour la. Ou pe konpran seki mo pe dir ou la? Manage to panse. Group WhatsApp, zot pe tann mwa seswar. Manage to panse, to panse. Defwa, tou dimoun dir, "Wi, paster, wi, paster." Dan so leker, frer, li pa kontan paster, li pe deteste paster la, li. Krwar mwa, se ou la, krwar mwa seki mo pe dir ou. Akoz sa ki to ou tar, seki kasiet mont a lasirfas. Mo paster ti toultan dir verse la. Seki kasiet mont a lasirfas, hein? Wi, manage to panse. Lediab fer malprop dan boukou panse dimoun. E kouma sa rant dan to panse, to volonte afekte. Remet sa lam la pou mwa la, mama Joanna. To panse afekte, to lam, tou parti ki ena to lam, to volonte, tou, tou aksepte. Kouma mo'nn dir sa yer, vi nou pe koz enn tigit legliz, hein? Osi, osi, pa deryer. To swa. Ou pe konpran sa la? To swa afekte. Osi, se pou zot tou trouve. To swa, to desizion. To gagn move panse, ki travay la, leta patron la pa kontan twa. E landime, patron la ti pou donn twa enn promosion. Lediab nek siye dan to lespri, li afekte to desizion. Swa ant lebien e lemal. Komie dimoun, frer, akoz enn panse, e pik enn kouto ar li ta, li pran kouto, li ale, li pike, fini, frer. Ou pe konpran seki mo pe dir ou la? Dir mwa intelizan, mwa. Dir mo pa bet, mwa. Dir mwa intelizan. To lintelizans, hein? To disernman. Defwa pena problem, frer, to anvi trouv problem, me to anvi trouv problem, to pou trouv problem. Akoz sa mo dir sa dan legliz, silvouple, nou res kalm. Amen, hein? Si ou anvi trouv problem ek mwa la, frer, zordi aster la ou kapav trouv problem ek mwa la. Si mo anvi trouv problem ek ou la, zordi mo kapav trouv problem ek ou la. Pa demin, zordi aster la mem. Non, manier to panse. Amen, hein? Ena dimoun, ou kone, zot pa kapav anpe, hein? Zot pa kapav res anpe, zot, hein? Zot bizin toultan enn problem. Zot pa kapav trouv pas la, se mem bann fi, se inpe koumsa, hein? Zot pa kapav trouv pas la koum trankil, frer. Zot bizin toultan amenn enn problem. Zot bizin toultan amenn enn problem laba, zot bizin toultan amenn enn problem isi. Swa tou kout, to pe dir zot, fer sa, fer sa, fer sa. 5 an? 5 an, frer, 5 an? Non. To pe les lediab siye. Akoz sa bizin disiplinn twa lerla. Alor, kan to ena bann problem, to les lediab dan to panse, to memwar afekte, to souvenir afekte, to toultan pans deryer, to toultan koz seki pase. Hein? To santiman. Ena enn video ki pe trenn lor Facebook, mo pa kone si ou pe konpran langaz la. Mo pa kone si ou dir trenn, non? Savedir si mo fer sa la, tou dimoun fer parey. Fam la dormi, li reve sanse so mari pe tronp li, li leve gramatin, frer, li pe sign papie divors. Li dir ki fer, mo reve yer ki to pe tronp mwa dan mo rev. Lediab inn siye dan so lespri. Ou pe konpran mwa la? Dir mo bizin kontrol mo panse. Yes. Hein? Resantiman ou lafeksion. Aret panse ki tou dimoun pa kontan ou de ou. Aret panse ki tou dimoun, akoz enn dimoun inn bles ou, savedir tou dimoun parey. Akoz ou fer konfians enn paster, savedir tou paster parey. Ou donn la, ah non, mo ti servi toultan mo ede. Pa to tousel ki pas koumsa. Ena dimoun inn refer zot. Apre bann koudeta ki zot inn gagne, zot ankor solid, zot ankor strong, zot ankor pe manz ar li. E zot pou kontigne manz ar li tou. Kone ki fer? Le sali li personel sa. Zezi Kris mem li resevwar reze, mo pou koz lor reze biento la. Zezi Kris mem li et rezete. Li ed bannla, frer, li vini pou ede. Dernie li dir bannla, "Ey, silteple, zot, res ar mwa enn er tan pou priye." Bannla rezet li, bannla dormi. Pier, "Mo pou mor pou twa, Segner." Li koup zorey malin la, apre li galoupe, li ale. Alor, nou pa tousel dan bann sirkonstans la. Ena kikenn pe konpran mwa seswar? Nou bizin zer nou lespri bien. Parski se enn terin ki lediab gagne, ki li servi pou li kapav detrir nou. Lamour, laenn. Enn panse sa. Lamour, ou deside, ha? Yer mo pe ekout enn paster, enn fis spiritiel de paster Sanogo ki ti pe dir enn zafer. Li dir, nou, mo extra kontan li dir sa. Kan nou anvi konpran zafer, nou pou fer tou pou konpran. Me kan nou pa anvi konpran, frer, nou pou fer tou pou pa konpran. Bann fis, ekout mwa bien, ekout mwa bien. Kan nou anvi konpran seki nou papa spiritiel ou nou paster, pe inport, nou pou anvi konpran, nou pou konpran. Me kan nou pa anvi konpran, to pou les dimoun la, frer, fer enn trenn ek twa. 20 fwa rakont twa mem zafer. Fer sa, vous autres, sa bizin fer koumsa, sa bizin fer koumsa, sa bizin fer koumsa. Me seki pa anvi konpran, pa pou konpran zame. Akoz sa mo dir nou bizin pa viv toksik. Pa fer personn perdi letan, amen. Enn paster bizin pa fer manm perdi letan, enn manm bizin pa fer paster perdi letan. Donn mwa enn amen isi. Hein? Lafeksion, lamour, lazwa, latristes. Enn kou to gagn bann panse ki vinn dan to lespri. Alor, comme il est, car il est comme les pensées de son âme. Seki to panse, samem to pou vini. To panse to enn katar, to pou vinn katar. To panse to enn ros larivier, to pou vinn ros larivier. To panse dimoun pa kontan twa, to pou vinn sa. To pou konport twa koumsa. Ena ki pe konpran mwa? To panse toultan, ah, dimoun pa kontan mwa. Eh, vous autres, mwa, mo'nn viv sa. Mo'nn viv sa, hein. Ou kone kan mo zwenn profet Jean-Claude Van Amoutou, mo dir li, mo pa kapav fer ou konfians zame, mwa. Me mo pa kapav fer konfians. Mo dir, okenn per spiritiel, mo pa kapav fer konfians. Mo premie paster, vre, inn martiriz mo lavi. Pa kapav fer konfians, ki fer to krwar, to pe panse tou paster parey, tou per spiritiel parey. Akoz samem ki mo toultan dir, boukou fis ki fer zot gagn difikilte pou viv avek zot per spiritiel, ou ki fer boukou manm gagn difikilte pou viv avek zot paster ou zot mama paster, se parski zot pa bien ek zot mama, zot papa biolozik. Se seki mo ti viv. Mo papa, mo mama, zame mo'nn kapav bien ek zot. Dikou, nou rod retourne, redrese, le soz pa bien, hein, bizin enn problem, hein, toultan, hein. Ki fer ou krwar, pa dakor, dezakor. Aster kouma to pou bien avek enn paster? Kouma to pou kapav dir koumsa, "Eh, Segner, to'nn avoy li pou mwa"? Inposib, mo frer, mo ser. Ou pe konpran sa la? Kouma ou pou pratik lonorasion? Ou pa pou kapav pratik lonorasion. Ou pa pou kapav pratik lonorasion. Ou pa pou kapav. Kifer? Parski lediab fini fer malpropte dan to panse. E lediab li rize, li dir, ki li dir twa li? Eh, parey, mem zafer sa, ta. E ta tou paster parey. E ou la ou. E mwa, si mo pa ti ena bann paster dan mo lavi, ou kone, mo fini gagn lanfer, mwa, hein. Mo pa konn pou zot, hein. Mo pa konn pou zot, hein. Mo pa konn pou zot, hein. Mwa, si mo pa ti konn bann paster dan mo lavi, mo ti pou fini dan lanfer. Mo ti pou fini mor dan lanfer. Mo kone ki mo pe koze isi. Wi, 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 hein. Wi, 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 wi. Laser, ou kone ki laser ki so nivo sa? Ou kone ki laser kapav fer, seki inn pas ladan, ou kone ki mo pe dir, hein? Bann dimoun ki ti dan lafwa, apre inn tonbe, apre inn releve. Zot kone ki mo pe koze isi, hein? Laser, eh, mo frer. Akoz sa, Labib dir, kan nou sas enn demon, li ale, li retourne. Li vinn, dimoun la vinn set fwa pli pir, hein? Enn dimoun ki dan minister, kit minister, abandonn minister. Letan ou get so lavi, to pa pou dir se pa ti paster, hein? To pa pou dir, hein? Mwa, mo konn bann kamarad, hein? E to get zot, to dir, nou ti pe servi Bondie ansam, nou? Dir mwa intelizan. Pa ekout Satan, hein? Pa ekout lediab, mo frer, mo ser. Pa ekout lediab, hein? To ekout li, paster pa pou perdan li. Mo pou sov mo lavi par gras. Hein? Akoz sa mo dir bann lider isi, vinn egois o nivo zot sali, silvouple. Non pa to trouv enn dimoun, ah non, enn aveg pe kondir enn lot aveg. Frer, to kapav aveg twa, pa aveg mwa. Nou pran lame isi, hein? Akoz sa mo dir, zour zot tou mwa vinn fou, ale. E ou la ou? Ki akoz to pa trouve, mo si pa trouve? Non. To vinn mwa dan lanfer ansam avek twa, parey kouma Lisifer inn fer. Ou kone ki Lisifer inn fer? Linn reyni, hein? Linn reyni tou sa bann anz la, frer. Linn lev kont Bondie, frer. Enn par enn deza, poup, poup, poup. Non, mo frer. Non, mo ser. Zer to panse, silteple. Amen. Group WhatsApp, zot mem seswar, zot pe konpran seki laparol de Die pe ansegn nou. Nou pou lir enn verse, hein. Nou montre zot enn ti lexanp kouma lediab fonksione, avek ki li fonksione. Amen. Dan reyon delivrans, nou bizin demaske li. Mark le sapit 7, le verse 20 a 23. Get, nou pou trouv enn tigit kouma lediab, defwa nou trouv bann zafer pe pase dan lemond. Nou dir, kouma sa? Kouma sa, paster? Enn dimoun normal, kouma kapav fer sa? Mo pou montre ou la, kouma lediab servi panse. Get ki Labib dir isi, Mark 7, Mark le sapit 7, le verse 20 a 23. Il dit encore, c'est ce qui sort de l'homme qui le rend impur. Tout ce qui sorti de l'homme ki rann li inpir. En effet, c'est de l'intérieur. Dir ansam, de l'intérieur. C'est du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées. Apre, get ou pou trouve ki li dir anba. Les adultères, immoralité sexuelle, les meurtres, les vols, les cupidités, les cupidités, pa la cupidité, les méchants, ok, li pe koze, les méchancetés, la fraude, le dérèglement, le regard envieux, la calomnie. lorgey, lafoli. Toutes ces choses mauvaises. Ki ete li bon, hein? Toutes ces choses quoi? Mauvaises sortent du dedans et souillent l'homme. Waouh! Quel verset! Ou konpran kifer zordi, kan ou trouv dimoun pe viv koumsa, se bann demon sa. Eh, legliz, rekonet sa. Dimoun, mo dir, nou pa pe deal avek dimoun la, la, frer Lini. Non, non, non. Sa demon ki dan li la, li'nn aksepte, lediab inn manipil so lespri e so panse inn vinn li. Ou pe konpran mwa la? So panse inn vinn li. Savedir, si koumadir, li anvie ou li kipid ou li vole, pe inport, lorgey, lafoli e tou, lediab inn servi so sistem de panse e li, li pratike li. Ena kikenn pe konpran sa isi? Extraordiner sa! Ki ena dan to panse zordi? Defwa to kone kan to fini komet lasoz, samem ki Labib dir, après avoir réfléchi, tu enfantes le péché. Non? To fini reflesi, dir, "Wi, mo pou al fer, mo pou al fer." E to fini, santi la vid. To ena santi sa? Eh, frer, mwa, mo gagn sa boukou fwa, mwa. Dir, "Ah, Segner, mo pa ti bizin fer sa." Santi twa mal. Hein, to fini kritike enn dimoun, to santi twa gagn froider, le Saint-Esprit attriste dan twa. Kifer enn panse inn vini, kontrol to panse. Sa ki ou trouve, mo sit sa verse la. Segner, mo amenn tou panse kaptif à l'obéissance de qui? Pa mwa, à la parole de Dieu. To mem to bizin arive dir, "Segner, mo amenn mo panse kaptif à l'obéissance de la parole de Dieu." Mo panse pou konpran zis laparol, zis laverite. To bizin dakor ar laverite, parski sa pou fer twa viv la. Kan to trouv bann panse mediokrite, bann panse mizer, bann panse kritik, bann panse amertim, bann panse pe inport ki mansonz, to, Segner, non, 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 non. Eski to parol dir sa? Non, to parol pa dir sa, mwa osi mo pa pou dakor sa. Me si to aksepte, to pou anfant li pli tar la. Ou kone ena dimoun ki zordi dan prizon, ki dir, "Eh, pa fasil la, enn panse. Kifer to'nn fer sa?" "Mo'nn gagn enn panse, mo'nn pran enn kouto, mo'nn pike." Enn panse, enn panse ki lediab vini met dan to lespri. Kretien, to bizin aprann zer to panse. Pe inport ki zour to santi panse la pe ale, dir, "Eh, eh, au nom de Jésus, mo komann twa, to obeisan laparol de Die apartir zordi." Enn panse dekourazman vini, dir, "Eh, to pa trouve, to lavi pa avanse, to pe donn ladim, lofrann, to pe zene, priye, non, pa avanse." Au nom de Jésus, sa to kit mo panse. Mo pe prospere, mo pe avanse au nom de Jésus-Christ. Kapav mo pankor trouv li, me li pe vini an rout au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ena kikenn pe konpran mwa isi? Zer to panse, parski se enn terin iltim ki Satan servi. Car toutes ces choses sont mauvaises, sortent du dedans et rendent l'homme impur. Tou pas dan panse. Kan to zer bien to panse, to pou zer bien to lam. Mwa, mo dir ou enn zafer, kapav ena tanpet deor, ou kapav deside pou dir mo dan lazwa. Ou pa krwar sa? Kapav ena problem, frer, to kapav deside pou dir mo dan lazwa. Nou pran enn exanp, sa bato kot ti ena Zezi ek so bann disip la. Tanpet, bann pe afole, bann pe afole, bann pe afole. Zezi Kris leve, dir, "Tanpet, calme-toi au nom de Jésus." Fini, frer, fini. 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 Li deside pou zer so panse. Enn anfan de Die bizin pran desizion la. To bizin pran sa desizion la. Zot pe konpran mwa se swar? Pran enn desizion pou zer to panse. To toultan pe mefie, mefie dimoun, mefie dimoun, mefie dimoun. To krwar li pa koumsa, to krwar li. Kisannla pe fer twa krwar sa? Kisannla ki dir to krwar la? Kisannla dir sa? Kisannla ki koz sa langaz la? Hein? Avek Ev, Satan ti koz kouma? Eski to krwar vremem si to manz sa pom la? Eski to krwar vremem? Me detekte kisannla sa. Zot pe konpran la? Konpran to prop, defwa, vous êtes, ekout mwa, hein? Lekor de lom mari konplex sa. Sa zafer ki apel lam la, mo frer. Si to pa pran letan pou etidie sa, pou konpran sa, to pou viv ladan. Demann Mama Joanne enn lepok, mo dir li, mo dir, mo nepli ena lafwa pou prese. Li dir mwa, kouma to kapav dir sa? Twa, to pe dir sa, David? To'nn prese bann moman kot to'nn vinn lor laser, to pena predikasion, to'nn dekouver Labib, koumsa to donn enn mesaz, lepep dir, "Waw, kenn," twa, ou kone ki mo ti pe fer? Kone ki mo ti pe fer? Lediab ti pe met enn panse dan mwa, mo minister inn fini. Ki mo ti pe fer mwa? Mo ti pe aksepte sa. Ki ena dan to lespri? To pe toultan dout to paster. Mwa, mo koz lor la, hein. Nou pe koz legliz, hein. E mo krwar demin pou ena reyon tou, hein. Wi, mo krwar demin nou pou met enn reyon. Bondie donn mwa enn mesaz zordi, demin tanto lor WhatsApp. Amen. Demin tanto lor ki? Pa lor WhatsApp, lor Facebook, fer mo dir WhatsApp. Zeneral, nou, nou WhatsApp. Hein? Nou abitie lor la, non? Eh, pa fasil sa. Upgrade, vous êtes upgrade, update. Hein? To toultan pe panse, ah, mo krwar li fo. Ah, mo krwar, ah, mo krwar. Pa Bondie ki pe dir twa, ah. Pa Bondie ki pe dir twa sa. Alor, zer to panse bien. Amen. Kifer to bizin zer to panse bien? Ou kone lediab li mari rize. Enn manter. Dir ansam kouma lediab enn manter. Ou kone, kan ou ena bann move panse dan ou, Bondie ziz twa. Bondie napa dakor ki to kiltiv bann move panse. Bondie pa dakor ki to ena bann move panse a linteryer de twa. Bondie toultan tret sa avek lom, li. Se to panse ki ena amenn twa koumsa. Kan Bondie get twa, li bizin trouv lafwa, enn sel deviz ki ena. Larzan ant twa ki ena ek Bondie, lesanz ki ena ant twa ek Bondie, bizin zis lafwa. Mo pa mars par seki mo trouve, mo pa mars par seki mo tande, mo pa mars par seki dimoun dir, mo mars par lafwa. Se sa mem ki pou kapav fer twa tenir dan letan de lafin ki nou ete. Faith, mo frer, mo ser. To pou tann boukou kiksoz lor to legliz, lor to paster, lor to mama paster. To pou tann boukou kiksoz lor to fam, lor to mari. To pou tann boukou kiksoz lor bann zafer ki pe beni twa. Se twa ki bizin aprann. Ferm to zorey kan bizin ferme, ouver to zorey kan bizin. Bliye, met de kote. Amen, hein? Donn mwa enn amen isi. Bliye, met de kote, pa pran kont. Deside, desizion. Enn fwa mo ti ansegn lor la, mo krwar mo bizin ramenn sa mesaz la. La puissance de la décision. To pran enn desizion. E get ki Labib dir dan Psaume 139, enn zafer extraordiner sa, kan to konpran sa. Get ki Labib dir, 139:12. Au chef des chantres de David, Éternel, tu me sondes et me connais. Tu sais quand je m'assis et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Kifer lediab anvi servi to panse? Li enn akizater, li. Dakor ek mwa? Li rant dan to sistem de panse, zis pou ki kan Bondie get twa, dir, "Oh la la, non. To panse negatif, mo pa kapav beni twa." Dimoun konpran, Paster David? Hein? Li penetre dan to panse. Lediab pou fer tou pou gagn sa batay la ki fer. Bondie ki ziz dimoun atraver zot panse. Kan Bondie get twa, ki panse li pe trouve? Negatif toultan. To enn dimoun toultan negatif. To toultan negatif. To toultan negatif, negatif. Me explik mwa kouma to beni. E mo frer, abandonn negativite. Abandonn lamertim, laenn, mekontantman, pa kontan toultan, pa dakor toultan. Abandonn sa. Bondie pa pou kapav fer nanye pou twa. Bondie fer kiksoz pou bann dimoun ki manifeste lafwa. Donn mwa enn amen isi. Bondie fer kiksoz pou bann dimoun ki manifeste lafwa. E la, mo fek dekouver enn zafer, mo pe swiv enn sel audio, li dir, Bondie pa egzos bann dimoun ki plore. Bondie egzos bann dimoun ki priye. Amen. Alor, boukou dimoun, frer, zot kiltiv negativite. Bondie pa fer nanye pou mwa. Ki to panse ete? Samem to lam ete. Enn lam abati, Bondie pa kapav ekoute. Bondie ekout enn lam ki ena lafwa, enn lam ki ador li, enn lam ki selebre li, enn lam ki dir li mersi. Sa ki Bondie fer, mo frer, mo ser. Zot pe konpran mwa isi la? Zot pe trouv sa danze la kan to pa protez to panse? Ki arive? Be, to pe blok, to ferm robine lor to latet la. To ferm robine? Enn lepok, mo ti panse, mo pa pou kapav fer minister, tou dimoun pe dir sa, mo pa pou kapav, pa pou kapav, frer, zordi inn ariv 11 an, hein? Hein? To seki to lam ete, to seki to panse ete. Kiltiv twa, akoz sa ki mo pe dir sa. Ekout laparol de Die, to panse pou sanze. Toulezour to ekout sante lemond, to ekout bann bad news, to ekout to pa pou kapav, to ekout kritik, to ekout seki pe pase, to ekout defet ki pe pase dan pei, to ekout kritik laba, apre to anvi ena enn bon panse, zame to pou. Mo pou vinn lor la la, mo pou vinn lor zorey la, nou pe koz panse, nou pou vinn lor zorey biento la. Lafami de seki nou ekoute, mo ti koumans koz zorey la enn fwa. Aret ekout bann ki dir, "Ah non, paster, kone, mwa, mo santi mwa bien kan mo ekout radio." To fer mwa gagn riye, twa. To fer mwa gagn riye, twa. Dir mwa to bien kan to pe ekout laparol de Die, mo pou dir twa enn amen. Eski zot pe konpran sa la? Non! Kiltiv sa sistem la. E vous, nou bizin travay lor nou. Mo pli gran travay, se pa le minister, se travay lor momem toulezour. Hein? Reflesi enn tigit, David, kot to panse ete? Kot to lam ete, to santiman, to pe gard lamertim la? Mo pou fer enn retret la biento, mo pa kone si zot ena enn kanpman deza disponib. Mo pe anvi pran enn 3 zour, enn 3 zour koumsa dan kanpman la. Tou manm nou ale. Tou manm. Laba, mo pou ansegn zot bann zafer inportan, nou pou pas letan ansam dan lapriyer, hein, dan laparol de Die. A 3 zour la, li pou enn retret sa. E la, zot osi, zot pou aprann fer retret ansam. Amen. Li inportan sa, nou pou kit tou, kit travay, nou pran nou zanfan, nou manze, nou ale. Koumsa, kan nou sorti dan 3 zour la, nou bien bizin fer sa, vous. Hein? Mem pa neseser nou al an zenn, me laparol de Die pou la. Amen. Hein? Nou bizin fer sa. Sa pou ed nou, parski to vinn legliz enn zour, dimans, li bon, mo pa dir lekontrer, me defwa bizin briz sertenn baryer. Amen. Alor, Bondie examinn e kone, Bondie examine. Examinn to panse, kouma to ete la? Twa, to kapav dir, "Segner, to kone, mo pe bizin tel som finans." Bondie, mo get to panse enn kou? Non, to ankor pe dir koumsa, tou pe monte, to ankor pe koz negatif, to ankor pe pans negatif. Mo pa kapav beni enn dimoun koumsa, mwa. Akoz sa ou trouve, zordi zour, dimoun anvi res dimoun li. Li anvi Bondie sanze. Li anvi Bondie fer odela. Non, kolabore ek Bondie. Dir mo bizin kolabore ek Bondie. Wi, kolabore, Segner. Eski mo panse bon? Oh, to examinn mo panse, twa. Ok, Segner. Ki mo panse bizin vini mintnan, Segner? Laparol de Die pou dir nou sa la. Kouma nou panse bizin vini. Kan to panse vinn lor sa zonn la, vinn lor sa fil drwat la. Kan to panse vinn lor sa lalign ki Bondie ete la, twa, to koumsa, non, to vinn lor sa fil la, tou kiksoz pou al bien. Krwar mwa seki mo pe dir twa. Akoz sa mo dir, kontan seki Bondie kontan, deteste seki Bondie deteste. Ena kikenn pe konpran mwa isi? Nou pou lir enn dernie verse, Filipien. Sa verse la, enn verse extraordiner. Alepok, kan mo ti rankontre Mama Joanna, mo ti exort lor sa verse la. Enn verse ki vremem zot bizin gard sa dan zot lespri. Hein? E konpran sa, e dezir sa toulezour, medit sa verse la. Ki li dir isi, Filipien 4:8. Ou WhatsApp zot mem se swar? Ekout sa bien, ekout seki nou pe koze isi, hein. Li inportan. Li dir, "Au reste, frères, que tout ce qui est," hein? Savedir tou mansonz, to bizin bani de to lespri. Li pe konpran sa verse la. Tout ce qui est vrai. Ekout mwa, pena okenn verite apar laverite de laparol de Die. Labib dir, "Aimez-vous les uns les autres." Se enn verite, nou bizin krwar ladan. To pa kapav deteste dimoun dan legliz. Paster pa kapav deteste dimoun, hein. Lider pa kapav deteste manm, hein. Manm pa kapav deteste paster. Non, li fos sa. Li fos. Hein? Ena kikenn pe konpran mwa la? Tou seki laparol de Die vre, to bizin dakor ek sa, to bizin anvi sa, Segner. Mo fatige viv dan mansonz. Hein? Tout ce qui est vrai, apre li dir, tout ce qui est honorable. Pa dezoner. Pa kritike, to pe dezonore la. Non, honorable, respekte, amen. Soumiz, li inportan sa. Tout ce qui est juste. Ou trouve, nou pe viv dan lemond lafin de tan la, la, frer. Nou dakor san inzistis mem. Dakor ek mwa? Ayo. Pa fasil sa, hein? Eh, vous, zot krwar mwa, nou pe viv dan lemond pli difisil ki tou sa bann dimoun avan la, hein? Tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable. Akoz sa, mo dir, kontan seki Bondie kontan. Deteste seki Bondie deteste. Tout ce qui mérite l'approbation. Ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de nos pensées. Le mensonge, c'est un objet de tes pensées. Critique, c'est un objet de tes pensées. Colère, c'est un objet de tes pensées. Déshonneur, c'est un objet de tes pensées. Déloyauté, c'est un objet de tes pensées. Krim, se enn lobze de to panse. Apre to anfant li, twa, hein? Li vini, apre to anfant li. Me ekout mwa, to gagn drwa dir, "Ey, mo aret twa. Sorti dan mo latet, ale." Labib pa dir sa. Ou pe konpran kifer zordi boukou dimoun zot pe al legliz, me zot pa travay lor zot mem, hein? Al legliz pa pou sanz twa. Vinn legliz e travay lor twa ki pou sanz twa. Travay lor twa toulezour. Ah, paster dir sa, mo travay sa. Paster dir sa, mo travay sa. Paster dir sa, mo travay lor momem. Me to nek dir, mo al legliz, mo frekant laba, mo al kot frer David, mo al kot paster. Frer, pa pou sanz twa sa. Non, vini, ekoute, konpran, travay. Legliz pa enn sipermarse pou vini, pou pran, pou ale, sa. Sa mantalite la bizin kit legliz DM o nom de Zezi Kris. Mo pa le personn pans legliz DM kouma enn sipermarse. Akoz sa mo pe tap lor sa bann verite la. Legliz DM se enn plas kot to pou gagn lansegnman laparol de Die. Kan to vini, to gagn lansegnman, to travay, lerla to lavi pou sanze, frer. Sinon, to pou vini, mo frer, mo ser, to pou zis adore, donn ofrann, ladim e tou, to lavi res parey. Vre travay la, lamezon sa. Amen, hein? Isi, se enn lekol sa. Tegn sa foto, tegn sa lalimier la pou mwa. Mo gagn sa foto la gramatin kan mo pe prepar mo mesaz. Mo le montre zot enn zafer ki pase. Tegn pa deryer la osi. Ok? Get sa foto la, vous autres. WhatsApp, taler mo pou poste li. Get sa foto la. Ou trouve, sa kikenn la, ki linn fer? Linn resevwar enn panse, li. Enn akter, ou trouve? Zot pe konpran mwa? Li enn akter. Kan to get premie foto la, to trouv enn dimoun pe bizin led sa, ed mwa, paster. E to gete, so panse inn kouyonn li, li pe asize anba dilo. Enn gran manter, hein? Vwala ki lediab fer ek twa. Kan to aksepte so sie, so malpropte dan to lespri, li gard twa kaptif. To bizin res dan lamizer, twa. To bizin res dan lamizer, twa. Hein, mo pov, mo pov, mo pov, mo pov. E kan to dan legliz, e kan to konn Zezi, e to kone ki Labib dir bizin zir panse. Kan linn resevwar sa panse, to kone, rant dan dilo, asiz twa, twa, fer koumsa. Dimoun pou krwar ki to pe nwaye. Kisannla ki'nn koz ek li? Se so panse. Kisannla ki kontrol so panse? Lediab. Eski zot pe trouv sa isi? E mintnan, tou bann dimoun ki pe get sa premie foto la dir, "Tay, vremem boug la pe koule ta. Vremem li pa bien ta." Tousala anba, li alez. Akoz sa mo dir, aret amenn rol akter, aktris dan legliz. Viv sinser, silteple. Demann bann konsey avek sinserite. Paster kone mo kouma. Paster kone mo preso la, mo koumsa, paster David, ed mwa, silvouple. E vous, mwa osi mo pa parfe, hein? Non, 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 mwa osi mo pe examinn mwa toulezour la. Ou pa bizin gagn onte devan paster, kapav alim lalimier, mo zwenn. Non, demann Bondie, paster kone, vwala, sa, paster, li koumsa. Ki ou pe konsey mwa? Dan nou langaz, mo dir enn konsey. Vomie ki tou kiksoz, mo inn bliye kouma mo dir sa. Hein? Enn konsey pa de tro. Enn konsey sanz lavi enn dimoun, hein? Kone lespri de konsey, se te lespri ki ti repoz lor Zezi. Alor, defwa to rod amenn rol ki to dan sertin problem. To rod amenn rol ki to dan rezete. Non, mo frer, to bizin refiz sa. Sorti dan akter, nou pa dan Bollywood isi. Sorti ladan. To pe perdi letan, fer dimoun krwar. Ekout mwa, mwa, mo dir enn zafer, mo toultan fer dimoun krwar sa. Banna pa kontan mwa, banna pa kontan mwa, banna pa kontan mwa. Dimoun vini beni mwa. Dimoun vini soutenir mwa. Banna pa kontan mwa, banna pa kontan mwa, banna pa kontan mwa. Dimoun vini ed mwa. Enn zour, mo pe dir a Bondie, mo dir, "Segner, e pa fasil sa, dimoun pa kontan mwa." Li dir mwa, "Dimoun pa kontan twa. Get kot to sorti, get kot to'nn vini. Si pa ti ena bann dimoun mo'nn avoy lor to sime, to ti pou la zordi." Me ena sertin dimoun kontan kiltiv sa dan zot lespri. Dimoun pa kontan mwa, dimoun, ah, me depi sa, kone kouma mo fer, mo dir, "Satan, mo kone ki to pe fer mwa. To pe sie dan mo lespri." Mo tourn sa, sela. Mo dir, "Non, dimoun kontan mwa. Dir seki zot anvi, mwa, mo kone dimoun kontan mwa. Mo mars kouma enn dimoun ki, mo mars kouma kikenn ki mo kone dimoun kontan mwa." Me to toultan kiltiv sa, kiltiv sa. Me to lam pou vinn sem la. Tou seki ena dan sa lam la, la, tousala pou vinn sem la. To desizion, to pou pran bann desizion akoz dimoun pa kontan twa. Me depi mo dir, "Satan, to enn manter, to, mo detekte twa, gete ki to pou fer." Met legan ar li, vous autres. Enn vre lennmi, sa, ou vre lennmi pa paster. Ou vre lennmi, se lediab. Amen, hein? Nou tou dan enn konba. Demin ou kapav tonbe, paster relev ou. Demin ou paster kapav tonbe, ou bizin relev li. Nou zis imin, nou. Ou pe konpran mwa la? Zot, nou bizin konpran sa, legliz, dan mo group WhatsApp, konpran mwa, silvouple, hein. Aret rod perfeksion paster, hein. Aret sa, mo pou kontign tap lor la ziska sa sort dan to lespri. To paster enn imin, li. Akoz sa, kan paster malad, ena dimoun ou kone ki dir mwa, ki deza dir mwa, "T'es un homme de Dieu, toi, kouma to kapav malad, twa? To pe priye pou dimoun." Hein? Ki sa lekol la, ki sa sa, ki sa lekol la, ki sa sa? Met lesans ladan. Kouma to kapav malad, twa? Ou kone, ena bann dimoun koz lafwa a enn nivo. Zot pa gard zot lipie lor later, sa bann dimoun la. Non, mo frer, mo ser, konpran sa, silteple. Hein? Konpran sa, silteple. Nou tou imin. Dir nou tou nou imin. Ou WhatsApp, zot met tann mwa isi, silvouple, hein? Alor, mwa, mo konpran, depi mo explik sa, apre yo di, mo fer bann la konpran sa, hein? Mo fer zot konpran sa. Nou pe kour ver laperfeksion, nou pa parfe, nou. Ki ni mwa, ki ni ou, ki ni ou, ki ni mwa, ki pe inport kisannla, nou pe kour ver laperfeksion. Akoz sa, nou bizin Sintespri. La, se nou deziem faz ki nou pou rantre, trwaziem faz ki nou pou rantre de lane. Nou pou koz lor Lespri de Die. Bann fri de Lespri. Boukou dimoun dir, "Paster, ou pe koz lor lam, malad e tou, wi. Me paster, ki solision mintnan?" Samem ki mo pou vinn koze la, apartir dimans prosin. Amen. Gard to lespri. Viv dan laverite. Diserne kouma panse, vinn dekouraz la. E ou la? Kone dimoun panse ki Satan kontan zot, samem ki pli gran kouyonnman ki nou kapav vinn aksepte. Dimoun panse lediab kontan twa, kontan nou. E ou kone ki pli problem, hein? Dimoun inn panse ki zot odesi de diab. Lediab enn lespri, twa to enn lekor, to enn lam. Alor, si to pa travay lor tomem, be paster, nou pa'nn fini gagn laviktwar? Wi, nou fini gagn laviktwar, me kifer ena sertenn plas ki lediab ankor gagn akse dan to lavi? Se parski sa bann plas la to pa pe travay. Me kan to deside pou travay sa bann plas la, kan to deside pou to dir, "Non, les mo obzerv enn tigit momem la," laenn isi, koler laba, hein, bann move panse par lot kote, ki pase? Lavi sanze. Alor, li inportan travay lor noumem. Toulezour, reflesi, ki panse pe rant dan mo lespri? Gramatin, ki panse ena dan mo lespri? Tanto, ki panse ena? Anver mo bann paran, anver mo zanfan, anver mo mari. E vous, sa fer panse la, defwa, ou kone kwa ki dezord sa pe fer sa? Ena dimoun sorti travay, frer, so lespri ek so konzwin dan travay, dapre ou li pe tronp mwa la, dapre ou li ar fam la, li ar mari la, la. Frer, li res de nwizans, bann ane an bann ane, frer. Li pe sarye sa bal koulou la lor so ledo. Kifer? Lediab ki'nn fer? Lediab inn zis sie dan so lespri. E li, li'nn soumet a sa. E li pe viv ladan, mo frer. Dir mo bizin kontrol mo panse par Lespri de Die. Ou pe konpran kifer ou bizin laparol de Die? Group WhatsApp, eski zot pe konpran mwa isi kifer to bizin konn laparol de Die, hein? To bizin konn laparol de Die akoz sa, mo frer, mo ser. Zot ki lor WhatsApp, ekout mwa, silvouple. Bann move panse vinn dan to lespri, hein? Apre ki pase? Enn fwa, ti ena enn frer ki ti vinn isi, li dir mwa, "Paster, ou kone, mo pa'nn dakor avek enn reynion ki ou'nn fer." Mo dir li, "Kifer ou pa'nn dakor avek enn reynion mo'nn fer?" Li dir mwa, "Non, kan ou pe prese koumsa, le Sintespri inn dir mwa seki ou pe dir pa bon." Mo dir li, "Ki mo'nn dir?" Li dir mwa, "Non, ou ti pe donn enn verse." Mo dir li, "Frer, le Sintespri pou dir twa sa verse la pa bon? Mo abandonn lakretiente, frer, mo retourn dan lemond, frer." Hein? Kouma le Sintespri kapav dir twa koumsa ki laparol de Die pa bon? Labib dir mwa, le Sintespri inn vini pou revel mwa tou seki Zezi inn ansegne. Twa, to dir mwa koumsa ki, dir mwa demon, asime ki to ekout, ayo. E vous zot, nou pa le asime defwa ki nou ekout demon, nou pa le rekonet sa. Mwa, mo asime. Dir mo bizin asime. Kan mo ekout bann demon koze, kan mo ekout bann move panse, mo bizin asim momem. Nou bizin asime. Boukou dimoun pa le asime, frer. Zot pa le asim zot prop panse. To'nn ekout lediab, asime. Segner Zezi, mo demann twa pardon. Se vre, mo'nn ekout Satan. Mo'nn ekout Satan o nivo mo maryaz, mo'nn ekout Satan o nivo larzan, mo'nn ekout Satan o nivo legliz, mo'nn ekout Satan o nivo paster, mo'nn ekout bann demon. Mo bizin konpran sa ki mo asim li. E kan to rekonet, Labib dir, celui qui reconnaît ses fautes, dan Romin, li et pardone. E celui ki avoue, samem ki apel repantans. Hein? Sa kouma apele repantans, Segner, mo demann twa pardon. Mo ti pe ekout demon koze. Me zordi sa lorgey la, samem ki mo dir, nou bizin konpran tou parti. Sa lorgey la, se enn lot demon sa. Lorgey la dir twa koumsa, non, to pa bizin rekonet ki Satan la. Alor ki to fer? Enn demon inn konsey twa pou enn lot demon. Krwar mwa, demon viv dan linite. Ayo, mwa mo'nn dekouver sa, hein? Demon viv dan linite. To kapav finn dekouver demon lamertim la. Demon lorgey dir twa, non, to pa ena lamertim twa. Li pe protez so ti kamarad laba li. Ya mo'nn detekte twa, Satan. Aya, mo nama lagabaya. Hein? Detekte sa bann lespri la. Nou met nou debout, silvouple. Segner, nou dir twa mersi. Poz to lame lor to latet, silteple.